Ункъабилеб бутӀа. Шамил имамасул боялъ бергьенлъи босарал гъазаватал. Воронцовасул аскар щущахъ биххизаби. Шамил кквеян пачаяс витӀун вачӀарав сардар, солдатал гъурун тӀагӀун гӀодилаго вуссана. Генуса Аминатил МухӀаммад. Кавказалъул рагъ халат бахъиналъги, гьенире гьарулел харжал цӀикӀкӀиналъги пачаясул рахӀат хвезабулеб букӀана. Гьес генералзабазда амру гьабуна кӀванагӀан хехго, гъачагъазул руккелги щущазабун, мугӀрузул халкъазда тӀад кверщел гьабеян. Гьединлъидал Петербургалда рагъул ишазул министерствоялъ хӀадур гьабуна Шамил имамасул аскар щущахъ биххизабиялъул ва гьесул тахшагьар Даргъо биххиялъул план. Гьеб тӀубазабизе Кавказалда ругел аскаразе кумекалъе рехана жеги гьениб букӀинчӀеб гӀадаб рагъул къуват. Ай 2000 чи вугеб армия. Гьеб масъала тӀубазабизе тӀадкъана Кавказалда тарав пачаясул сардар гиназ Воронцовасда. Гьев вукӀана Европаялъул Креоналда ккараб рагъда Наполеонги къезавурав, цӀакъ пахруяв ва сихӀирав генерал. Гьесул анищ букӀана къукъаб заманаялда жаниб, Дагъистанги мутӀигӀ гьабун, Шамилил боялги чӀинтӀизарун, пачаясухъе бергьенлъиялъул кагъат хъвазе. Пача Николайица сардар Воронцовасе кьураб буйрухъалда абулеб букӀана: «КӀванагӀан хехго тушбабазул къукъаби щущахъ риххизаризе ккола, хасго Салатавия, Даргъо ва ГӀандал кверде росизе ккола», – ян. Воронцовасе кумекалъе рукӀана Кавказалъул рагъул хӀалбихьи бугел Клюгенау, Пассек, Аргъутинский, Меликов ва Фрейтаг гӀадал генералзаби. Воронцовас хӀукму гьабуна, кинабго къуватги бакӀарун, имамасда данде вахъине. «Дица Шамилги гьесул руккелги чӀинтӀизабизе буго, гьесул наибзабазул аскаралги ракьалдаса тӀагӀинаризе руго», – ян чӀухӀун гаргадулев вукӀана гьев. Гьедин 1845-абилеб соналъул июналъул байбихьуда, 42000 чи вугеб аскарги бачун, 43 гӀарадагун сапаралде вахъана сардар. Гьесда цадахъ гуржиязул милициялъул 1000 рекӀаравги вукӀана. Пачаясул аскарал мугӀрузде рачӀине хӀадурлъулел рукӀин лъайдал, Шамил имам аскаргун Алмахъалде вачӀана. Наибзабиги данде гьарун, гьес абуна: «Нужеда лъай, Кавказалда бугебщинаб къуватги бакӀарун, пачаясул сардар нилъеде тӀаде вачӀунев вукӀин. Гьесул мурад буго нилъ гъурун лъугӀизари яги нилъер рекъел гьаби. Дун гьедулев вуго, нужер цонигияс дида гьесулгун рекъел гьабеян абуни, дица гьеб гьабурав чи нодобакьулъ жоги речӀчӀун чӀвазе вуго, яги гьесул кӀал букъизе буго», – ян. Киналго наибзабаз тушманасда данде рагъизе ругилан гьабана. Гьеб заманаялъ имамас ГӀандадериде гьадинаб кагъат хъвана: «Шамилил рахъалдаса хириял вацазде, гӀакъилал бутӀрузде, къадиясде, гьесул кумекчагӀазде, херазде, гӀолохъабазде, бахӀарчияб ГӀандадерил тӀолго агьлуялде. Нужеда Аллагьасул салам лъеги, нуж тӀадегӀан гьареги, цинги, вацал, кӀалалъ уйилан абун, насихӀат къабул гьабуларелъун нуж рукӀунге. Валлагь, капурзабазул иш лъалел чагӀаздасан дие баянлъана, исанариидал гӀурусазда ГӀанди ракьги бахун, гьениб хъалабазе ракӀалда букӀин. Гьезул къасд гӀумруялде бахани, бакълъулазул, буртиязул ва кӀехӀнуцалазул ракьал капурзабазул кверщаликье ккезе руго, цинги хьиндалазул агьлуялъухъа тушманасда дандечӀей гьабун бажаризе гьечӀо. Дица нужее кинабго тӀасалъугьун толеб буго. Нуж дидаги тӀасалъугьа. НацӀазда ццин бахъун хъабарча бухӀулезда релълъун нуж рукӀунге. Капурзабазул берцинал рагӀабаздаги божуге. Нужеда тӀад кверщел гьабизегӀан гьес лъикӀаб мацӀ бицине буго, цинги кӀалъай батӀайиса сверизе буго. Царае, гьведаги тушбабазе гъалбацӀалдаги релълъун рукӀа нуж. Гьаб буго дир нужер гьудуласул насихӀат. Гьаб къабул гьабурасул ракӀ бухӀизе гьечӀо. Валлагь, нужее лъикӀлъи гурони, дие къваригӀараб жоги гьечӀо. ГӀандадеридаги Мелъелдеридаги гӀорхъуда бугеб Буцрахъ щулалъиялда рещтӀун рукӀана КӀкӀаратӀаса гъалбацӀил, Дануха гьитӀинил, ГӀандиса лабазанил ва Чачаналъа дубал аскарал. Буцрахъ габурлъиялдасан гурони, тушманасе цониги нух букӀинчӀо. Сардарасда ракӀалда букӀана гьениб рагъ гьабизе. Амма нахъа хутӀарал аскаралги кванил къапилабиги тӀаде щвезегӀан гьев балагьун чӀезе ккана. Алмахъалдасан Буцрахъе щвезегӀан халат бахъун букӀана тушманасул къапилзабазул рахас. БакӀ-бакӀалда тӀаде кӀанцӀун, муридзабаз гьел бигьаго церехун ине толел рукӀинчӀо. Даргъор жанир тӀамун рукӀана ЦӀатӀанихъ хъала бахъулаго асирлъуде ккарав полковник Веселицкиясул бетӀерлъиялда 10 офицер. Имамасе бокьун букӀана асирлъуда ругел муридзабазухъ гьел хисизе. ГӀурусаз жидехъ ругел муридзабазул сияхӀ битӀун бачӀине кколаан. Цо заманаялъ гӀамал хисун чӀухӀун лъугьана асирлъуда ругел офицерзаби. Гьезие битӀун бачӀараб чедалда жаниб муридзабазда батана офицерзабазухъе хъвараб кагъат. Гьелда хъван букӀана: «КватӀичӀого нилъер аскараз Даргъоги бахъун, нуж эркен гьаризе руго, нуж хӀадурго рукӀа», – ян. Сардарасул аскараз Буртуниялде гьужум гьабидал, имам ЧӀикӀаса Ражабил МухӀаммадида амру гьабуна асирлъуда ругел офицерзаби чӀвайилан. 1845-абилеб соналъул июналъул байбихьуда нахбакӀалъул ракьалдасан ХӀаригабуралъухъе балагьун къватӀибе бахъана сардарасул бо. Шамилица цо-цо наибзабазул аскарал ХӀанчӀи магӀарде ритӀана, гьенисан гӀурусазе ГӀандире ва Гумбеталде нух къазе. Амма чанго къоялдасан хабар щвана, пачаясул аскараз ХӀинчӀи магӀарда кверщел гьабунилан. Тушманасул гучаб боялда данде рагьун рагъ гьабизе имамас изну кьечӀо. Гьес амру гьабуна тушманасе нухал къазе, гъоркь чӀелал гьаризе ва къокъаби гьарун, балъго тӀаде кӀанцӀизе байбихьеян. Бакътулазул росабазул гӀадамаз сордо базе чӀаралъур тӀаде кӀанцӀун, тушманасе гӀезегӀан камиял ккезаруна. ХӀаригабурлъухъан Данух росдаде балагьараб ХӀинчӀи магӀарде рахана сардарасул аскарал. ГӀурусал гьеб магӀарда рукӀаго, кӀиго къоялъ тӀатӀалаго цӀадал рана, хадуб кутакаб цӀорой ккана ва нухазда цӀер чӀвана. Сардилъ кутакаб гьуриги бахъун, нахъисеб къоялде кӀудияб гӀазу ккана. Рии бащалъараб заман букӀана гьеб. Риидалил ратӀлилъ ругел солдатаз гьеб хӀехьезе кӀвечӀо. Гьенир гӀурусазул гӀезегӀан солдатги чуялги ракъуцаги цӀороялъги хвана. Сардарасул боязул гӀемерлъи бихьидал, цо-цо наибзаби рихха-хочун лъугьана. Имамас киназдаго рагӀизабун абуна: «Жакъа мунапикъзаби загьирлъулеб ва гьезул балъголъи рагьулеб къо буго, амма гьединаздаса къисас босизеги нилъ кватӀизе гьечӀо», – ян. Гьеб заманаялъ Шамил имамас хӀукму гьабуна, кигӀан рагъуе санагӀатаб бакӀ букӀаниги, Буцрахъа ГӀандадерил мугӀрузде щвезегӀан нахъе къазе. Имам живго ГӀандиве ана ва ГӀандадерил наиб Лабазанил рокъов рещтӀана. Гьеб заманаялъ гӀурусазул аскарал Буцрахъ рукӀана. Имамас амру гьабуна, тушманас пайда босизе бегьулеб жо жаниб течӀого, киналго ГӀандадерил росаби рухӀеян. ГӀандал гьелда дандечӀана. ХӀатта имамасда данде рагъизецин къасд гьабуна. Гьезул наиб Лабазаница тӀоцебе жиндирго рукъ бухӀидал, гӀандал разилъана минаби рухӀизе. Гьеб заманалда ГӀандадерил руччабиги лъималги хьиндалъиялде гочинарун рукӀана. Сардарас Кулугенаул аскар цебе-цебе ГӀандибе битӀана. Гьенибе щолаго, муридзабаз тушманасул аскаралда кутакаб кьаби щвезабуна. МугӀрул гӀазул цӀун рукӀиналъ гьезул чуял кваназе херги гьечӀого хутӀана. Гьединал кванил сурсатал хадур гъезаризе кӀоларого, чанго къоялъ ракъун хутӀана пачаясул рагъухъаби. Сардарасул аскарал гьужумалъ рачӀиндал, дагьаб рагъги гьабун, муридзаби нахъе къана. ГӀанди ва Гъагъалъ росабазда гьоркьов рещтӀана сардар Воронцов. ЧӀобогояб ГӀандиб 22 къо бана гьес. ГӀандадарил росаби рухӀун рукӀиналъ, гьениса щибго пайда босизе тушманасе рес букӀинчӀо. Гьеб заманаялъ гӀурусазда данде рагъун бажаруларилан, имамасул бодулъа цо-цо наибзабазул аскарал нахъе ана. Имамасухъе Чачаналъа кагъат щвана, гьев жидеца цӀунизе вугилан. ГӀандадерил мугӀрузда нухал цӀунун, цо-цо наибзабазул аскаралги тун, имам муридзабигун тӀад Буртиялъе ва гьенисан Даргъове ана. Чачаназул наибзабазул аскарал гьенир рукӀана. Дагъистаналъул наибзабазул аскаралин абуни, ГӀандадерил мугӀрузда чӀезарун рукӀана. Божарал чагӀаз имамасда бицана, цо-цо гӀандадерил гӀадамал гӀурусазулгун балъгояб бухьеналда ругилан. Гьес наиб Лабазанида лъазабуна, гьединал гӀадамазул бутӀрулги къотӀун, гьел гӀурусазухъе ритӀеян. ЦӀех-рех гьабидал, Лабазанида лъана лъабго гӀандисев сардарасе буртабиги росун ун рукӀараблъи. Наибас гьезул бутӀрул къотӀана ва гӀородаги ран, солдатал лъеде рачӀунеб нухда лъун тана. Цо ботӀрода гьадинаб кагъатги рекӀинабуна: «Гьаб буго нужехъе аралъухъ босараб рецӀел. Нижеца гьанже лъезегӀан нуж жалго тун рукӀана. Гьанже бихьила нилъер щиб кколебали», – ян. Гьеб хабар лъайдал, сардар чӀечӀого ГӀандисан Муса абулев мунапикъасде вагъулев вукӀана. Гьев вукӀана гӀурусал магӀарухъе ахӀаразул цояв. Сардарас Мусада бадибчӀвай гьабулеб букӀана: «Дуца гурищ абун букӀараб, багвалалги, гӀандалалги, нахбакӀалъул гӀадамалги мутӀигӀлъун нижехъе рачӀине ругилан? Кирха гьел ругел? Щив нижехъе вачӀинев, гьединал ишал гьез гьарулел ругони? Ия!» – ян. Имамасухъе Воронцовас ругьел бачӀана: «Я рекъел гьабизе, яги рагъ гьабизе вачӀа», – ян. Шамилица гьесие жаваб гьабуна: «Дуца дурго ватӀаналдаги вукӀун, дида рекъел гьабеян абураб ани, дица дуе гьелда рекъараб жаваб кьелаан. ГьабсагӀат дидаги дудаги гьоркьоб хвалченги рагъги гурони букӀине гьечӀо. Дун къасиги къадги бокьараб мехалъ дуда данде вагъизе хӀадуравги вуго. Дуца дуего бокьарабгӀан гӀемер гӀадамалги ярагъги хӀадур гьабе», – ян. Кванил сурсатал росун бачӀунеб генерал Бебутовасул къокъа муридзабаз гъоркьелги гьабун гъурана. Генерал гьенисан хӀалица нахъе ворчӀана. 4 июлалъ сардарас амру гьабуна, ГӀандисан къватӀиреги рахъун, Даргъобе гьужум гьабеян. Нухда муридзабазул гъоркьелалги ратун, рагъ гьабулаго ине кколаан церехун. Гьенисан Даргъоре щвезегӀан имамасул рекӀараз тушманасе гӀемерал камиял ккезаруна. Сардарас кӀвараб жигар бахъулеб букӀана Даргъове ворчӀизе. Сардарас цӀунулезда гьоркьов вукӀана имамасул чи. Гьес Шамилихъе хӀажатал баянал щвезарулел рукӀана. 6 июлалъ сардарасул лъикӀаб гӀадаб чуги рекӀун, пачаясул аскарал Даргъоре рачӀунел ругилан бицине имамасухъе гӀедегӀана гьев. Имамас ГӀандадерил мугӀрузда ругел наибзабазда амру гьабун букӀана, гӀурусал Даргъоре унел ругони, гьезда цере Даргъоре щваян. Даргъо росуги бухӀун, имамас киналго аскарал сверухъ ругел мугӀрузде рачана. 6 июлалъ бухӀун рохъо лъугьараб росулъе лъугьана пачаясул аскарал. ЧӀобогояб Даргъор майданалда чадралги чӀван рещтӀана сардарасул аскар ва 15 къоялъ гьенир чӀана. Имамасул тахшагьар бахъанилан цӀакъ вохун вукӀана Воронцов. Шамил имамас Даргъо сверухъ щулалъаби гьарун, нухалги къан, сардарасул аскар сверун ккуна. Балгъити росдал борхалъиялда лъурал имамасул гӀарадабаз тушманасе рахӀат толеб букӀинчӀо. Цо къоялъ Шамилица жиндирго солдатазул батальон гӀурусазда рихьулеб бакӀалдеги бачун, къалиги кьабун, накъираги пун, расандизе гьаруна. Гьеб цӀакъ захӀмалъарав Воронцовас сверухъ ругел муридзабазул къокъабаздаги солдатазул батальоналдаги данде генерал Лабинцевасул аскар битӀана. Гьеб тӀаде бачӀунаго, муридзаби нахъе къалеб хвелги гьабун, кӀиго къокъаялде рикьун рохьахъе ана. Цинги тушбаби лагералде тӀадруссунаго, нахъасан тӀадеги кӀанцӀун, гьезул гӀемерав чи гъурана. 10-абилеб июлалда хабар щвана кӀиго къоялдасан гӀурусазул аскаралъе кванил нигӀматал раччараб къапила ГӀандибе ва гьенисан Даргъобе бачӀунеб бугилан. Имамасда лъалеб букӀана, гьеб къапила бахъизе кӀвани, тушманасул аскарал квине жоги гьечӀого хутӀизе рукӀин. Гьез киналго наибзаби ракӀарана ва рохьазда гъоркьчӀелги гьабун, къапилаялда тӀаде кӀанцӀизе хӀадурлъеян лъазабуна. Пачаясул аскаразул кванил къапила ГӀандадерил магӀарде щвана. Муридзабаз жидее гъоркьчӀел гьабун букӀин лъайдал, къапила цӀунараз гӀарадабиги кьвагьун, кумек битӀеян лъазабуна. Сардарас къапилаялда дандчӀвазе Даргъоса гъагъалъе генерал Клюгенауца нухмалъи гьабулеб аскар битӀана. Гьеб аскар рохьил кӀкӀалахъан ине кколаан. ТӀарадаса ахаде щвезегӀан кӀкӀалалъул кӀиябго рахъалда гъоркьчӀелги гьабун, чӀун рукӀана муридзабазул къокъаби. Клюгенаул аскар щибго хӀинкъиги гьечӀого кӀкӀалахъе лъугьана. Даргъоре унелъул бигьаго нахъа тараб кӀкӀал букӀана гьеб. Имамасул аскар цо туманкӀ кьвагьичӀого тӀубараб аскар кӀкӀалахъе лъугьинегӀан тана. Халатаб рахас гьабун бачӀунеб букӀана гӀурус аскар. Цояб свериялда бугеб къокъаялда цогидалда бугеб къокъаги бихьулеб букӀинчӀо. Гьединлъидал тӀолго аскаралъе нухмалъи гьабизе Клюгенауе рес букӀинчӀо. Циндаго кьвагьи бахъана ва кӀиябго рахъалдасан тӀадеги кӀанцӀун, муридзабаз Клюгенаул аскаралъул гӀемерав чи гъурана ва гьезухъа кӀиго гӀарада бахъана. Лъукъарал солдаталги, гӀемераб ярагъги ва кванил нахърателги гъоркьа тун, тушбабазул аскаралъул хутӀел ГӀандибе борчӀана. Нахъисеб къоялъ Даргъобе тӀадбуссунеб къапилаялъе гъоркьчӀел гьабун букӀана чачаназул наиб Сугьайбил аскар. Клюгенаул къапила рохьобе щвезегӀанги тун, бахӀарчиял муридзабаз тӀадеги кӀанцӀун чӀвалел рукӀана. Мухъ гьабун, къайиги баччун, хӀалица гали босулел солдатазда рагъизе кӀолеб букӀинчӀо. Гьениб муридзабаз кӀиго генералги, Пассек ва Викторов, 1500 солдатги чӀвана. КъотӀарал гъутӀби гӀадин гӀодоре ралел рукӀана муридзабаз ункъабго рахъалдасан речӀчӀун чӀвалел солдатал. Гьеб рагъда шагьидлъана бахӀарчиял наибзаби Дануха ГьитӀин, Дилималдаса ХӀажибег ва Чачаналъа Сугьайбги Элдарги. Гьеб рагъда бихьизабураб бахӀарчилъиялъе гӀоло имамас «БахӀарзазулги бахӀарчи» абураб цӀар кьуна Данухъа гӀолохъанав наиб ГьитӀиние. 10 къоялъ квен босизе араб аскаралъ лъабго къоялъе гурони квен бачӀинчӀо. Кванил къапилалда хадур ритӀарал аскарал лъукъаралги раччун тӀадруссиндал ва квен-ярагъ гьечӀого аскарги хутӀидал, гьабизе жо тӀагӀарав сардар Воронцов гьенив гӀодовги чӀун гӀодана. Гьесда цадахъ ругезул 1500 чи лъукъарав вукӀана. Воронцовас къасд гьабуна аскаралъул хутӀарал солдаталгун Даргъоса нахъе ворчӀизе. Воронцовас хӀукму гьабуна Чачаналъа нахъе ине. Муридзабазухъе щвани цӀализе лъачӀого букӀинеян, гьес генерал Фрейтагихъе ингилис мацӀалда кагъат хъвана, жал Аллероялдаса Герзелире нахъруссунел ругин, кумекалъе вачӀаян. Щуго нусхаги гьабун, кагъат босун батӀи-батӀиял гӀадамалги ритӀана. Шамилида сардарасул пикру хекко лъана. ГьабсагӀат имамас чачаназул наибзабазда амру гьабуна нухал кквеян ва Дагъистаналъул наибзабазде хабар битӀана хехго аскаралгун тӀаде щваян. Кодоб букӀараб 1000-гогӀан чадирги бухӀун, Даргъоса къватӀире рахъана сардарасул хутӀарал аскарал. Лъабго къоялъ хадур лъугьун, муридзабаз гьел чачаназул рохьахъ щущахъ риххизаруна ва гьезухъа гӀемераб ярагъги, чуялги, цогидаб къайиги бахъана. «Дун чӀаго гьезухъе щвезе гьечӀо», – ян гьарулеб букӀана Воронцовас сверухъ ругезда. Маххул къолода жанивги лъун ваччулев вукӀана сардар гьадинги тату хварал солдатаз. Сардарасул партал гулбуз борхь-борхьун букӀана. Муридзабаз гӀарадабазул гулби рахъун рукӀиналъ гӀурусазе гӀарада хӀалтӀизабизе рес букӀинчӀо. 10 чачаназул муъминзабазухъе кодове щварав сардар Кабардин полкалъул солдатаз гьезухъа вахъана. Чачаназул росабалъ гӀумру гьабулел гӀадамаз тушбабазухъа гӀемераб ярагъги чуялги рахъана. Сардарасул аскар Шалиялдасан Шамхал Бердиялде ана. Шамхал бердиялде щведал, имамасул аскаралъ чанго къоялъ сверун ккуна Воронцовасул бо. Муридзабахъе щвелилан хӀинкъун, солдатаз кодоб бугеб къайиги бакӀаб ярагъги ракьулъ букъулеб букӀана. Гьабизе жо тӀагӀарав Воронцов гӀодана. Абунги букӀана: «ШайтӀан Шамилица дида гьадин гьабилин, гьес абухъеги ккана», – ян. Ракъунги къечонги ругел солдатазда жалго цӀунизецин кӀолеб букӀинчӀо. Къечеялъ тату хварал гьез, гъутӀбузул макъарги бахъун, халалъан регьел цӀцӀулеб букӀана. Гьеб заманаялъ имамасухъе хабар щвана, чӀужу ПатӀимат захӀматго унтунигин ва хвелалде гьелъие жив вихьизе вокьун бугилан. Наибзабаз имамасда абуна, сардарасе ворчӀизе бакӀ гьечӀин, мун чӀужуялде ваккизе ун лъикӀилан. Шамил ун нахъисеб къоялъ, ай 18-абилеб июлалда, сардарасе кумекалъе генерал Фрейтагил аскар бачӀана. ГӀурусазул кӀиябго аскар цолъизе теларилан муридзабаз гӀезегӀан рагъал гьаруна. 500 солдатги камун, цолъараб гӀурус аскар гьенисан Герзелибе нахъе къана. Гьеб сапаралъул хӀасилалда пачаясул аскаразе кинавниги ункъго генералги 15000 солдатги камуна. Дагъистан кверде босизе къватӀиве вахъарав генерал Воронцов Даргъосан рогьояб къагӀидаялъ хӀатӀида гӀицӀго лъутун нахъе ворчӀана. Сардар Даргъоса тӀурун нахъе ворчӀи пачаясул хӀукуматалъ кӀудияб бергьенлъилъун рикӀкӀана ва гьесие Гиназ абураб цӀарги кьуна. ГӀурусазул тарихчи Полторацкияс хъвалеб буго: чачаназул наиб Дубал гьужумалъухъ къисас босун, 1847-абилеб соналъ нилъер аскараз гьесул росу сверун ккуна. Радакье гӀужалъ тохлъукьего тӀадеги кӀанцӀун, хералги руччабиги лъималги ратӀа гьаричӀого, солдатаз киналго рега-регаралъурго хъуна. КъватӀахъ ругел жаназабазул гӀемерлъиялъ дир чоца цо къотӀносан цебе билълъине инкар гьабуна. Жаназаби къотӀ-къотӀун хӀакъир гьарун рукӀана. Цо къотӀнобе рехун букӀана чохьолъ ва каранда ругъунгун херасул жаназа. Кьижарав ворчӀизавулев гӀадин, гьесда тӀадеги хурхун гӀодулев вукӀана жеги 5 сонцин бачӀев гӀадав гьитӀинав вас. Васасул квердасан би бачӀунеб букӀана. Дагьаб добегӀан букӀана 17 сон барай гӀадай гӀолохъанай ясалъул гӀицӀаб жаназа. Гьелъул гьайбатаб гъал жиндирго бидул хӀориниб лъедолеб букӀана. Цебе рехараб лъимадул гӀадаб, гьелъул каранда хочол ругъун букӀана. Жеги гьезда сверухъ бакӀ-бакӀалде рехун букӀана кверал бохдул къотӀараб 10гогӀан жаназа.